կը շարունակենք մեր հաղորդումը, հարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Բարի առաւօտ ու լաւ օր ձեր բոլորին։ Եւ երկար բացակայութենէ ետք, սիրելիներ, մեծ ուրախութեամբ Վանաստանի ստուդիոներէն ներս բարի լոյս կ'ըսենք լայֆ քոչ Յասմիկ Դանիէլին։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս, Հուրի, բարի լոյս բոլոր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն Վանայ Ձայնի, կարօտցայ շատ ձեզի։ Մենք ալ նմանապէս իսկապէս կարօտցանք, բացակայութիւնդ զգալի է, հաւատա, ամէն իմաստով կ'ըսեմ, զգալի է, մենք զգացինք, ունկնդիրները, եւ յաճախ կը հարցնեն ճամբան, է, ե՞րբ պիտի գայ Յասմիկը, ե՞րբ պիտի գայ Յասմիկը, կ'ըսեմ, որ Յասմիկը ճամբորդած է։ Այո։ Երբ որ վերադառնայ, վստահ ինքը կը խօսի արդէն, եւ հիմա դուրսը ինծի կը կարօտնան։ Հիմա դուրսը, այո, դուրս կ'երթայ, ըսեմ Պէյրութ ես, այո։ Լաւ, Յասմիկ, նախ ինչպէ՞ս անցուցիր, վստահ գործերով է, այո, այո, ճամբորդած։ Լաւ էր, փառք Աստուծոյ, Հուրի, փառք Տիրոջ։ Շատ լաւ։ Տաքը ինչպէ՞ս է դուրսը։ Դուբայ շատ տաք է, ահռելի տաք է, բայց գիտես, Դուբայի տաքը, այսինքն, ատ դուրսն է, որ կը զգաս, որ արդէն չկայ դուրս։ Այո, ընդհանրապէս, այսինքն, հոն շատ աւելի լաւ է։ Փարքինգի մէջ AC-ն կը սկսի։ Այո, Հայաստանը շատ լաւ էր օդը, իմ եղած ատենս, այսինքն, արդէն օդը հաճելի էր։ Շատ լաւ, որովհետեւ Եւրոպա հիմա Այո։ տաքի ալիք մը կայ, այսօր առտու կ'ըսէր, որ լուրը, Սահարայի անապատներէն աւելի տաք եղած է։ Այո։ Աս երեւակայէ, Սահարայի անապատէն, ատքան։ Ասիկա մեծ, այսպես, մեզի կարմիր գիծ մըն է, որ հասկնանք, որ ինչ է global warming-ը, դժբախտաբար, քաղաքական ռումբերու հոսանքը շատ աւելի մեծ շահ կը բերէ իրենց, բայց ասիկա, global warming-ը։ Եթէ բնութիւնը մեզի դէմ պիտի պայքարի, այսինքն ոչ մէկ ուժ կրնայ յաղթել բնութեանը։ Բացարձակ, բացարձակ։ Այսօրուան մեր նիւթը շատ հետաքրքրական է։ Այո։ Ուրեմն, երբ որ ըսիր, արդէն միտքս եկաւ, ճիշդ ըսի ատենն է, որովհետեւ աշխարհի ախոյեանութիւնը տեղի կ'ունենայ եւ ընդհանրապէս քաղաքական կեանքի մէջ, անձնական կեանքի մէջ, նիւթը պարտութիւնն է։ Այո։ Վերնագիրը մեծ է, բայց իր ենթավերնագիրները շատ են, որովհետեւ եթէ պարտութիւնը պիտի առնես անձնական իմաստով, երբեմն դուն քու անձիդ հետ պատերազմի մէջ, այդ պատերազմի մէջ կը կորսնցնես, ընկերային շրջանակի մէջ, գործի մէջ, պետութիւններ, երկիրներ, ֆութպոլ, մարզական, այսինքն աս պարագային, ի՞նչ է պարտութիւնը։ Ես կ'ըսեմ, պարտութիւնը մեր ուսուցիչն է, որ մենք կը վախնանք իրմէ, կ'անտեսենք իրեն, չենք ուզեր իրեն հանդիպիլ։ Հապա, ո՞վ կ'ուզէ։ Գիտես, ինքը, հայերէնով ըսենք, պարտուիլ կայ եւ ձախողիլ կայ։ Անգլերէնով ալ նոյնն է, այսինքն մենք կրնանք բան մը Succeed եւ defeat։ To lose կրնանք ըսել, որովհետեւ it's a loss վերջավորության, բան մը կը կորսնցնենք։ Որ այսինքն իրականության մէջ ինքը ձախողիլն է, կը ձախողինք բանի մը մէջ, բնականաբար ուրեմն չենք յաղթեր։ Ես յաճախ, Հուրի, կ'ըսեմ, արդեօք եթէ յաջողիլը հականիշը չըլլար պարտութեան բառին, մենք տարբեր մօտեցում կ'ունենայինք արդեօք պարտութեան բառին, որովհետեւ ես իմ մասնագիտութեանս մէջ բառերու մէջ շատ մխրճուած եմ, լինգուիստիկի մէջ, եւ գիտեմ, որքան բառերը, որ մենք կ'ընտրենք, մեր վրայ շատ մեծ ազդեցություն ունին։ Ուրեմն ես կը կարծեմ, որովհետեւ մենք պարտութիւնը ասկայն կը մերժենք կամ կը վախնանք, չենք ուզեր այսպես հասկնալ, որ ինչն է պատճառը, որ պարտուեցանք, պարզապէս որովհետեւ չյաջողեցայ։ Բնականաբար բոլորս կ'ուզենք մեր կեանքի մէջ յաջողութիւններ ձեռք բերել, յաջողինք, ինչ որ ընենք առաջին անգամէն։ Բայց ասիկա չի նշանակեր, որ պարտութիւնը վերջակէտ մըն է մեր կեանքին մէջը։ Հոս է, որ մենք պէտք է հասկնանք, որ պարտութիւնը ուսուցիչ մըն է, եւ աս ուսուցիչին մենք պէտք է պահ մը մտիկ ընենք, հասկնանք ինչ պատահեցաւ, որ ես պարտուեցայ, եւ ասիկա վերջակէտ մը չէ իմ կեանքիս մէջը։ Հոս է, որ մարդու մտածելակերպը կը սկսի փոխուելու։ Այսինքն, շնորհաւորենք հոմենտ մեր Անթիլիաս, ըսենք թէ աղջիկներու գրուպը երեկ տեսայ, կարծեմ երեկ հիւրերը էին։ Լաւ, յաղթեցին չէ, ըսենք, տարիները ի վեր իրենք, ըսենք թէ, կը պարտուին, որովհետեւ մրցակցութեան մէջ մէկ հոգի պիտի յաղթէ։ Մատը դրիր վէրքին վրայ։ Մէկ հոգի պիտի յաղթէ մրցակցութեան մէջ։ Ինչու չենք հասկցած ասի։ Պէտք է հասկնանք։ Ինչու, ուրկէ՞ կու գայ։ Որովհետեւ նախ չենք հասկացած ինչ ըսել է թէ պարտութիւն, ինչ ըսել է թէ յաջողութիւն։ Այսինքն, երբ որ մանկութենէն դուն փոքրիկին կ'ըսես, դուն պիտի յաղթես, դուն պիտի յաղթես, եթէ յաղթես ճիշդ է, պարտուիս, եթէ սխալ է։ Կամ դուն տկար ես։ Դուն տկար ես կը նշանակէ, եթէ պարտուիս։ Այսինքն, ատիկա մենք կու տանք փոքրիկին, չէ՞։ Այո, անշուշտ։ Եւ այդպես է, որ ինքը կը մեծնայ, եւ ես յաճախ կ'ըսեմ, մրցակցութեան, երբ որ կայ, մարզանք է, կամ հիմա ասենք թէ ֆուտբոլի, ասենք թէ ախոյեանը կայ, քաղաքականութիւն, ասոնք բոլորը շատ յստակ են։ Մէկ հոգի պիտի յաղթէ։ Այդ մէկ հոգին երբեմն մէկ կէտով կը յաղթէ։ Չի նշանակեր, որ միւս խումբը աւելի տկար է կամ չի գիտեր, կամ լաւ մարզուած չէր, կամ լաւ պատրաստուած չէր։ Միակ պատճառը ատիկա չէ։ Երբեմն դատող անձէն կախեալ է, չէ՞, նայած ով, ըսենք թէ, հիմա գիտես մրցակցութիւններ կան, ըսենք թէ նիշով է, քուէարկութիւն չէ կամ գնդակի խաղ չէ։ Տարբեր տեսակի մրցակցութիւններ կայ, ուրեմն պատճառները շատ են։ Մենք պէտք է համոզուինք, որ մէկ հոգի պիտի յաղթէ։ Վերջ։ Բայց չի նշանակեր, որ եթէ ես պարտուեցայ, ըսել է թէ որ ես ձախող մարդ եմ, ձախողեցայ։ Չի նշանակեր, այսինքն, եթէ այբ է, չի նշանակեր, որ փեն է, ուրեմն։ Ոչ, պարտուեցայ, որովհետեւ մէկ հոգին պէտք է յաղթէ, պատճառները ինչ են, շատ պատճառներ կան։ Իսկ եթէ ես աս խաղին պարտուեցայ, չի նշանակեր, որ ես ձախող մարդ եմ կամ ձախող խումբ եմ։ Շատ կարեւոր է պատճառներուն անդրադառնանք, Հուրի։ Հոս է, որ մենք պէտք եղած գիտակցութիւնը չունինք, պէտք եղած ձեւով չենք մարզուած մեր ուղեղը, որ ինչ կը նշանակէ ձախողիլ, ինչ կը նշանակէ պարտուիլ։ Մենք յաճախ կը կեդրոնանանք, որ ինչու պարտուեցար, ինչու ձախողեցար, եւ ոչ թէ որ ինչ պատահեցաւ, ինչ սորվեցայ աս փորձառութենէն։ Յաջորդ անգամ մեր ծնողները ինչ ըրիր, որ ասանկ եղաւ։ Այո։ Ինչու այսպէս ըրիր, քեզի ո՞վ ըսաւ ասանկ ընես։ Ինչու այդպէս չըրիր։ Ինչու այսպէս չըրիր։ Ասոնք բոլորը ծնողները քեզի այնպէս մը կը պարտադրեն, ըսին, քու ուղեղիդ մէջ կը լեցնեն, որ դուն եթէ ասոնք չըրիր, ուրեմն դուն ձախող անձ ես, եւ կամ եթէ այդ ըսածներէն հինգէն երեքը ըրիր, երկուքը չըրիր, վերջացաւ։ Այո։ Ասոր համար պարտուեցար։ Տեսար ինչու պարտուեցար, տեսա՞ր եթէ ասանկ ընես ինչ կ'ըլլայ։ Այո։ Ասի ի՞նչ կ'ընէ ուղեղին մէջ։ Նախ հոստեղը, երբ որ մենք ինչու հարցումը կ'ուղղենք, psychology-ի մէջ փաստուած է, որ մենք ինքնաբերաբար մենք անձը կը դնենք ինքնապաշտպանութեան մեխանիզմին մէջ։ Այո։ Այսինքն, դուն որովհետեւ ինձի ինչու ըսիր, իմ ուղեղս կ'անդրադառնայ, որ ես հիմա ինքնապաշտպանութեան դերը պիտի առնեմ եւ պիտի սկսիմ քեզի բացատրութիւն տալու։ Չի գացինք, չի վերադարձանք արմատներուն, պատճառը ինչ էր, որ ես չկրցայ յաջողիլ այս անգամ։ Շատ կարեւոր է մենք միշտ երթանք root cause կ'ըսենք, այսինքն այդ արմատը, պատճառը, որ ես կրնայ ըլլալ լաւ պատրաստուած չէի, կրնայ ըլլալ վախ ունէի, կրնայ ըլլալ հիմա իմ ժամանակս չէ, որովհետեւ տակաւին ես շատ աւելի ժամանակ կ'ուզեմ, որ մարզուիմ, աւելի լաւ ըլլամ։ Պէտք է հասկնամ պատճառը ինչ է եւ շարունակեմ։ Հիմա վտանգը ո՞ւր է, Հուրի, երբ որ մենք կը ձախողինք կամ կը պարտուինք, երեք հաւանականութիւն կայ, երբեմն կ'որոշենք մենք յանկարծ, որ ես ուրեմն արժանի չեմ աս յաջողութեան, կամ ես այդ կարողութիւնը չունիմ յաջողելու։ Self-esteem-էն կու գայ։ Այո, եւ կամ ալ ես ուրեմն պէտք է ուրիշ բան մը ընեմ, ուրիշ միջոցի մը պէտք է դիմեմ։ Աս երեքն ալ վտանգաւոր են, որովհետեւ ասոնք մեր ինքնութեան վրայ կ'ազդեն։ Ատոր համար մենք պէտք է հասկնանք, որ ձախողութիւնը մեր ինքնութեան հետ կապ չունի, դէպքին հետ կապ ունի։ Եթէ ըսեմ, որ ես ձախող մարդ եմ, ինքնութեան վերածուեցաւ ատիկա։ Եւ հիմա եկուր աս համոզումը հանէ քու մէջէդ։ Ոչ, ես աս դէպքին մէջ ձախողութիւն մը տեղի ունեցաւ, ձախողեցայ աս դէպքին մէջը, լաւ է որ կեդրոնանամ դէպքին վրայ, որպէսզի ես այդ ցաւը չզգամ, որովհետեւ եթէ ես ըսեմ ես ձախող մարդ եմ, շատ գէշ զգացում է, չէ՞։ Գիտես, Բրուս Լին իր հարցազրույցներէն մէկուն մէջ օր մը ըսաւ, որ դուն քու անձիդ հանդէպ որ բառեր պիտի ըսես, ծանր բառեր մի գործածեր, ժխտական մի գործածեր, որովհետեւ կ'ըսէ ուղեղդ ատի չի գիտեր, ուղեղդ բառը կ'առնէ եւ կը սկսի կապել քու ինքնագիտակցութեանդ, այսինքն, որովհետեւ դուն ըսիր, բառը ելաւ, բայց ուղեղդ լսեց եւ ենթագիտակիցիդ մէջ մտաւ եւ ինքնաբերաբար կ'ըսէ դուն այլեւս այդ անձը կը դառնաս եւ դուն այդ անձը չես։ Այո։ Որովհետեւ կ'ըսէ, որ հայելին դիմաց կը կենաս, դուն քու մասիդ լաւ բաներ ըսէ, ոչ ժխտական բաներ, դրական բաներ ըսէ։ Այնպէս որ կը հաւատամ, որ բառերը մարդուն վրայ ինչ ազդեցութիւն ունենան։ Գիտես, տեղ մը նաեւ կը մտածես, որ ինչու մարդ արարածը, պարտութիւն, ձախողութիւն, երբ մարդիկ ասեն, ասի պարտութիւն չընդունիր։ Գիտես, օրինակ, անցեալները, ով էր, Մայքլ Ջորդանը։ Այո։ Գիտէիր Մայքլ Ջորդան պարտութիւն չի գիտեր։ Կռիւ կ'ընէ պարտութեան դիմաց։ Իրաւ, չէի գիտեր։ Այդքան է եղել, ահաւոր, Թեեւ իր մասին շատ հետաքրքրուած եմ ես։ Ես շատ հետաքրքրուած եմ, երեկ կը խօսէինք, որ մաս որ LeBron James-ը Բայց կը հաշուէ իր, հաշուած է։ Այո, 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 հաշուած, ադանկ, այսինքն, եթէ դուն դէմ դիմաց գաս իրեն, մենք ով ենք Մայքլ Ջորդանին դիմաց, չէ՞։ Այո։ Ինքը պիտի յաղթէ։ Մանուկի պէս ինքը պիտի յաղթէ։ Ըսելիքս որ տեղէ մը կու գայ ասիկա։ Լաւ, ո՞ւր է արմատը, որ ես, ասիկա, ծնողքը ուրկէ պիտի սկսի, երբեմն պզտիկները, չէ, մամաները ի՞նչ կ'ընեն, է, յաղթեցիր, ապրիս, ինքը չյաղթեց։ Այո։ Հոնկէ չսկսիր։ Կամ եթէ յաղթես, նուէր կայ։ Նուէր կայ։ Կամ եթէ չյաղթես, պատիժ կայ։ Այո, արմատը ասի չէ։ Տես, արմատը միշտ դաստիարակութենէն կու գայ։ Միշտ, այսինքն մենք երբ որ երեխայ ենք, տունն ենք, մտիկ կ'ընենք որ չէ, յաճախ կ'ըսենք, մենք կը սորվինք գալ the learned behavior, այսինքն ինչ սորվեցայ իմ ընտանիքէս, եւ մեծնալէս հետքը կայ մարդիկ կը մնան ատոր հետ, եւ կայ մարդիկ ոչ, experience-էն, իրենց փորձառութենէն կը սկսին սորվելու։ Ամէն մարդ չի կրնար այդ փորձառութենէն սորվիլ։ նայած որքան ինքը իր ուղեղը լեցուած է իր ծնողքէն, ատոր համար հոս ծնողքն է, որ ինքը պէտք է ատ բացատրէ, ինչ որ խաղ ունի, պզտիկ խաղ, մեծ խաղ, ինչ որ է, երբեմն դրացի պզտիկներ իրարու հետ կը խաղան, մրցում կ'ընեն, նորէն չէ, պարտուիլ կայ, ձախողիլ կայ, ճատրակի խաղ կայ, խաղերը շատ են, որ մենք պարտուինք, այսինքն առիթները շատ են, որ ծնողքը բացատրեն, ինչ ըսել է թէ պարտուիլ, ինչ ըսել է թէ ձախողիլ, ինչ ըսել է թէ ոչ, պէտք է դուն յաճախ քու հմտութիւններուդ վրայ աշխատիս, օրինակ, եթէ ճատրակ է, որպէսզի յաղթես, իսկ եթէ պարտուեցար, it's okay, հարց չէ, այսինքն ես կը յիշեմ, երբեմն, գիտես, տղաս երբ որ պզտիկ էր, ճատրակի մրցումներու կ'երթայինք, երբեմն կը տեսնէի ծնողներ որքան ճնշում կը դնէին իրենց զաւակներուն վրայ, որ առաջինը պիտի հանդիսանաս։ Լաւ, լաւ բան է, ամէն մարդ կ'ուզէ իր զաւակը առաջին հանդիսանայ, բայց եթէ այդ երեխան հիմա գացած է, այդ teenager-ը գացած է, որպէսզի խաղայ, լաւ, տեսնենք ինչ պիտի պատահի։ Այսինքն այդ աւելորդ ճնշումը հոն արդէն իր մտքին մէջ կը ստեղծէ, որ ինքը միշտ պէտք է յաղթէ։ Լաւ բան է յաղթելը, անշուշտ, մեծ ուրախութիւն է, բոլորս կ'ուզենք յաղթել։ Բայց կեանքը այդպէս չէ։ Բայց գիտես, հին փիլիսոփայութիւնը շատ հետաքրքրական բան մը կ'ըսէ։ Կ'ըսէ, որ եթէ մենք յաղթենք, յաղթելը մեզի առիթը չի տար, որ մենք մտածենք։ Ձախողիլն է կամ պարտութիւնն է, որ առիթը կու տայ մարդուն, որ նստի եւ մտածէ, որ ինչ պէտք է ընէ, ինչը պէտք է զարգացնէ իր մէջը։ Ատոր համար կ'ըսեմ, ինքը ինքնին ուսուցիչ մըն է, որ մենք պէտք է շատ կարեւորութիւն տանք իրեն, եւ վերջակէտ չէ ինքը, ինքը սկզբունք մըն է։ Կարեւորը անդրադառնանք պատճառը ինչ էր եւ ինչ կրնամ ընել։ Ինչու համար, Հուրի, որովհետեւ մենք երբեմն կրնանք նոյն դէպքին մէջ, ըսենք թէ ընտրութիւն, բասկեթի խաղ, մարզանքի խաղ, ինչ որ է, որպէսզի միայն քաղաքականութեան վրայ չկեդրոնանամ, կը պարտուինք, կը պարտուինք, կը պարտուինք, տակաւին նոյն ձեւը կը փորձենք։ Հոս հարցման նշան կայ։ Հոս շատ կարեւոր է, եթէ ես չհասկնամ, որ աս ձեւը կրնայ ըլլալ հիմա այլեւս չօգներ ինծի, որ ես պարտուիմ։ Ժամանակավրէպ է այլեւս։ Երկրորդ բանը, միշտ մրցակցութեան մէջ շատ կարեւոր է մրցակիցդ շատ լաւ պիտի ճանչնաս։ Իր ամբողջ քայլերը, իր մտածելակերպը, իրեն այնքան լաւ պէտք է դիտես, այդքան լաւ պէտք է հասկնաս։ Ուսումնասիրես։ Այո, ուսումնասիրես, որպէսզի կարենաս իրեն յաղթել։ Եթէ չուսումնասիրեցիր իրեն եւ դուն հաւատացիր, որ դուն շատ լաւն ես, դուն զօրաւոր ես, դուն կրնաս, առանց իրեն սերտելու, նորէն պիտի պարտուիս։ Մրցակցութեան մէջ շատ կարեւոր է մրցակիցդ սորվիլ, նոյնիսկ մեծ հաստատութիւններու մէջ, ըսենք, եթէ երկու, ըսենք թէ հեռախօսի ընկերութիւն են, եւ ես ըսենք թէ որ պիտի մարզեմ իրենց, նախ կ'ըսեմ պարտականութիւնդ գնա ըրէ եւ սերտէ քու մրցակից ընկերութիւնդ, որպէսզի հասկնանք, որ մենք ինչ ինչ պիտի ընենք, strategy պէտք է ունենանք, որպէսզի յաղթենք իրենց, որպէսզի դուք ըլլաք, ըսենք, շուկայի մէջ թիւ մէկը։ Առանց իրեն սերտելու, դուն չես կրնար թիւ մէկը ըլլալ։ Ատոր համար պատճառները շատ են, չէ՞, պէտք է բոլոր այսպէս մեծ, մեծ այդ, the big picture, մեծ պատկերը։ Մեծ պատկերը պէտք է մեզի համար շատ յստակ ըլլայ եւ ետքը սկսենք մանրամասնութիւններուն երթալու։ Շատ լաւ։ Անձնական կեանքի մէջ եւս զոյգերու մէջ նկատած ես երբեմն, տղամարդիկ, կիներ այսպէս կը մրցին, երբ որ կռիւ կ'ըլլայ, կը զգաս որ կռիւը ոչ թէ հարցը լուծել է, այլ ով պիտի յաղթեն է։ Ով ճիշդ է։ Ով ճիշդ է, ով սխալ է։ Ատոր համար է որ աս նախադասութիւնը կայ, կ'ըսեմ որ կ'ուզես հարցը լուծել, թէ կ'ուզես ճիշդ ըլլայ։ Այո։ Այսինքն կ'ուզես դուն ճիշդը ըլլաս, թէ կ'ուզես հարցը լուծել, որ տարբեր բաներ են։ Եւ զոյգերու հիմնական խնդիրը ասի է, բոլորիս հետ ալ կը պատահի, այսինքն, Անշուշտ։ ատիկա։ Եւ նորէն ատ ալ այս անձին այդ չպարտուելու կամ ես պիտի յաղթեմ, եւ այդ, այսինքն, տեղ մը չես նկատած, որ յաղթելու համար մարդիկ պզտիկ պատերազմը կը կորսեն, այսինքն, ինչպէս կ'ըսէ, I earned, I won the battle, կ'ըսէ, I lost the war։ Այո։ Այսինքն, այդ պզտիկ վէճը յաղթեցի, պատերազմը կորսնցուցի։ Այո։ Այսինքն, հոս ասոր մէջ ալ չէ, որ հարցեր կրնան ստեղծուիլ։ Անշուշտ, Հուրի, եւ ասիկա որեւէ մէկ յարաբերութեան մէջ կ'ըլլայ, այսինքն զոյգերու պարագային, մայր ու զաւակ, երկու բարեկամներ, երկու բարեկամուհիներ, գործի ընթացքին հաստատութիւններու մէջ կը պատահի ասիկա, որ միշտ կ'ուզենք դիմացի անձին հետ կը խօսինք, որպէսզի համոզեմ իրեն, որ ես ճիշդն եմ, դուն սխալն ես, եւ ըսածիդ պէս ոչ թէ որ եկուր աս հարցը լուծենք։ Ասի, բայց գիտակցութիւն կ'ուզէ։ Նորէն, բայց չպարտուելու այդ բանէն չի գար, այդ կոմպլեքսէն, այդ բարդութենէն չի գար, ես միշտ ճիշդ եմ, ես միշտ չպարտուիմ։ Շատ մարդիկ կան այդպես, չէ՞, բայց Տղաքը եւ կիները, այո, այո, երկու պարագային։ Երկու պարագաներու։ Հոս, բայց ըսի չէ, այդ գիտակցութեան պակասը կայ, որ այդ գիտակցութիւնը չունին, որ ես ոստեղը պարտուելու կամ յաղթելու չեմ եկած աս յարաբերութեան մէջ։ Ես աս յարաբերութեան մէջն եմ, որպէսզի մենք լաւ բարեկամներ ըլլանք, կամ լաւ զոյգեր ըլլանք, կամ լաւ մայր ու զաւակ ըլլանք։ Այսինքն, յարաբերութիւնն է կարեւորը եւ ոչ թէ իմ եսս, որովհետեւ եսը, ego-ն, շատ մեծ դեր ունի, երբ կը պարտուինք եւ կը յաղթենք։ Շատ մարդիկ, օրինակ, երբ յաղթեն, իրենց ego-ն որքան կը սկսի բարձրանալու։ Գիտես, ես յաճախ Սթիվ Ջոբզին օրինակը կը բերեմ։ Սթիվ Ջոբզը առաջին անգամ, երբ Apple ընկերութիւնը հիմնեց, գիտես, board of director-ները կային, մինակը չէր ինքը, ուրիշ անձնաւորիչը, խորհրդականները իր, այո։ Եւ երբ որ սկսան վնասելու, իրեն հեռացուցին քանի տարի։ Իրեն համար շատ մեծ ցաւ էր, ինքն էր Apple-ը հիմնողը եւ իրեն դուրս դրին։ Տարիներ ետք, երբ ինքը հասկցաւ, որ ինքը պէտք է շատ համեստ ըլլայ, համեստ ղեկավար պէտք է ըլլայ, ետ վերադարձաւ եւ հիմա արդէն Apple-ը, մենք գիտենք ինչ է Apple-ը, երբ իր հարցազրույցներու մէջ ըսած է, իմ կեանքիս մէջ ամենէն լաւ դէպքը, որ պատահած էր ինծի հետ, երբ ինծի դուրս դրին ընկերութենէն, որովհետեւ հասկցայ եւ սորվեցայ աս ցաւէն, որ ես պէտք է համեստ ղեկավար ըլլամ եւ ես ամէն բան չեմ գիտեր։ Չէ՞։ Ուրեմն ատ ձախողութիւնը իրեն շատ մեծ դաս եղաւ եւ ըսաւ, որ ասի առիթ մըն էր իմ կեանքիս մէջ, որ ես փոխուիմ։ Այսինքն, ատ պարտութեան կամ ձախողութիւնը առիթ մը պէտք է տեսնենք մենք, որ ինչ ըսել կ'ուզէ կոր ասիկա մեզի համար։ So, վերադառնալու հարցումիդ, աս յարաբերութեան մէջ երբ որ ես հարց մը ունիմ, ատ հարցին վրայ պէտք է կեդրոնանանք, որ աս հարցը ի՞նչն է պատճառը, որ ես եւ դուն կ'ունենանք կոր, եւ ասիկա լուծենք, եւ ոչ թէ որ դառնայ անձնականի, եւ ես քեզմէ խելացի եմ կամ դուն ինձմէ խելացի եմ։ Հիմա հոստեղը քիչ մը, Հուրի, մեր միջավայրին մէջ, գիտես, տղու եւ աղջկայ հարցն ա կայ։ Մեր դաստիարակութեան մէջ, ըսենք թէ մեր շրջանակին մէջ, մեր միջավայրին մէջ, մեր երկիրներուն մէջ, միշտ տղամարդն է, որ ըսենք թէ ինքն է տակաւին, որ ճիշդն է, որոշ չափով անշուշտ, չեմ ընդհանրացներ կոր, բայց մենք ունինք տակաւին բացառություններ կան։ Այո, ասա վտանգաւոր է։ Հոս է, որ ես յաճախ կ'ըսեմ, ատ տղուն ով դաստիարակեց, մայրը, մայրը կին դասակարգ է։ Ուրեմն կը մոռնան իրենք, իր մէկը պէտք է, քեզ մէկը սկսի ատիկա, որպէս մայր դաստիարակենք մեր տղայ զաւակները, որ յարգեն կին դասակարգը, մտիկ ընեն իրենց, եւ մեր աղջիկներուն ա պէտք է դաստիարակենք, որ ըլլան ինքնավստահ, ըլլան անկախ եւ յարգեն նաեւ իրենց կեանքի ընկերոջ կամ, ըսենք թէ, ուրիշ մէկու մը կարծիքը, եւ յաղթելու պարտութեան հարց չէ երբեք։ Իսկ երբ որ կը մեծնանք այսպէս, մեզի, գիտես, մարդոց երբ որ նոր կը ծանօթանաս եւ դէպք մը կը պատահի, մարդու բնաւորութիւնը կը գիտնաս իր յաղթելու կամ պարտուելու տրամաբանութենէն։ Եւ այդ անձը երբեմն քեզի համար անտանելի մարդ կը դառնայ։ Անգլերէնով կ'ըսեն «Don't be a sore loser», չէ՞։ Այսինքն, երբ որ կը պարտուիս, մարդիկ կը կտրեն, գետին կը թափեն, ապրանքները կը նետեն, ձեռքերնին սեղանին կը զարնեն, որովհետեւ ձախողեցաւ, որովհետեւ պարտուեցաւ, որովհետեւ իր ուզածը չեղաւ։ Իսկ անդին աչքիդ կը զարնէ մարդիկ, որոնք ձախողեցան, բայց կու գան, ձեռքդ կը ձեռնուին։ Հիմա ինչ որ մոնտիալի մէջ կը տեսնենք արդէն, այն ժողովուրդները, նոյնիսկ մշակոյթ է, այն ժողովուրդները, Ճափոնը, հոն պիտի հասնիմ, Ճափոնը ինչպէս եկաւ իր համակիրներուն դիմաց խոնարհեցաւ, որովհետեւ իրենք, այո, պարտուեցան, տուն պիտի երթային, բայց ատի յարգանքի նշան է, յետոյ կը նշանակէ, որ մշակոյթ է, դաստիարակութիւն է, նաեւ երկրի կառուցվածքին կամ երկրի ժողովուրդին մտածելակերպին ալ կապուած է։ Անշուշտ։ Տես, միայն պարտութեան ատեն չէ, որ, Հուրի, մէկու մը իսկական բնաւորութիւնը կրնաս գիտնալ, յաղթելու ատեն ալ կը գիտնաս։ Այո, ճիշդ ես։ Որովհետեւ ձեւերը ըրած, կամ ըսենք թէ խօսքերը, որ կրնայ ես կ'ընեմ, ես էի, ես ըրի։ Հոն իսկական կը գիտնաս, որ, օ, աս մարդը վտանգաւոր մարդ է, որովհետեւ երբ յաղթեց, իր ego-ն այսպէս փայլեցաւ, մէջտեղ ելաւ եւ արդէն կը սկսի, կրնայ քեզի վնաս հասցնել իր խօսքերովը։ Այսինքն, լաւ բան է, որ յաղթութիւնը եւ պարտութիւնը ինքնութեան հետ չկապենք, որպէսզի մենք մեր ինքնութիւնը չկորսնցնենք։ Յաղթութիւնը կամ պարտութիւնը դէպքի մը հետ կապուած է եւ ոչ թէ մարդուն հետ։ Այո, բնական է իմ աշխատանքս, իմ քրտինքս, իմ կրնայ ըլլալ ես գիշերներով աշխատեր եմ, որպէսզի յաղթեմ, բայց աս դէպքին մէջ ես յաղթեցի, կրնայ ըլլալ ուրիշ տեղ ես չյաղթեմ, ուրիշ տեղ պարտուիմ։ Դէպքին հետ կախեալ է եւ ոչ թէ միայն իմ եսիս հետ կախեալ է կամ իմ ինքնութեանս վերածեմ, եւ որովհետեւ հոն է, որ կը սկսիմ այլեւս համեստութենէն հեռանալու եւ դառնալու այդ անձը, որ այլեւս կը կարծեմ, որ գիտես, ես ամէն բանն եմ, ես ամէն բան ամենագէտ եմ։ Այո, այո։ Գիտես, անցեալները, երբ որ Բրազիլը յաղթեց, Ճափոնը դուրս մնաց, երբ որ վերջացաւ խաղը, իրենց խոնարհելէն առաջ տեսայ ինչպէս բրազիլցի մարզիկներ քանի մը հատը գացին, իրենք փաթթուեցան, այսինքն իրենք, որովհետեւ տեղ մը մրցում է, այո, բայց ատի կը զարմացնէ ինծի, որ ասի մրցում է, պիտի վերջանայ։ Այո։ Ասի դուն ի՞նչ պէտք ունիս ատքան ներդրում ունենալու այնքան մը, որ հիւանդ ըլլաս։ Չէ, ատի ալ կը զարմացնէ երբեմն մարդու, որ որքան քու կը նշանակէ, որ դուն քու ներաշխարհդ բացութիւն մը կայ, որ դուն լեցուցեր ես ուրիշին, ասի լիբանանեան բանի պիտի երթայ, ուրիշ երկիրի, որուն հետ դուն գործ չունիս, ուրիշ մարզիկի, որուն չես տեսած, չես գիտեր, պիտի չի տեսնես կեանքիդ մէջ, իր դրած գոլին մէջ ես ներդրում ունենամ։ Եւ նստիմ ետքը տակնուվրայութիւնս եւ վիճաբանութիւններ տեղի ունենան։ Ծեծեմ, կռիւ ընեմ, մարդ մեռցնեմ։ Եւ դու բացատրէ աս տրամաբանութիւնը հիմա։ Նա, ես կը կարծեմ, որ 50 առ 100-ը պիտի ըսեմ, աւելի չէ, պատճառներէն մէկը, Հուրի, դժբախտաբար, դժբախտաբար gambling-ն է։ Այսինքն աս դրամով, որ ով պիտի յաղթէ, ով պիտի չյաղթէ, գիտես, շատ վտանգաւոր աշխարհի մը մէջն ենք հիմա, որովհետեւ շատ, այո, գրաւը, հեռախօսներուն վրայ են գրաւներ, գիտես, մարդիկ իրապէս շատ բաներ կը կորսնցնեն իրենց կեանքին մէջ, որովհետեւ իրականութեան մէջ ինքը միայն ֆութպոլին հարցը չէ։ Ինքը ուրիշ բան կը վնասէ, կրնալ պարտք ըրած է, կրնալ պարտք ունի, կրնալ քեզի համոզած է, որ դուն ալ մասնակցիս։ Ես կը կարծեմ, այնքան որ կը լսեմ իմ շուրջս, որ աս bet-ի հարցը կայ, պարտուած են, վնասած են, դրամ պիտի ապահովեն, որպէսզի բանտ չերթայ, շատ մեծ հարց մըն է։ Ես կը կարծեմ 50 առ 100 ջղայնութիւնը հոնկէ եկած է արդէն։ Մնացածը, Լիբանանը միշտ այդպէս եղած է, այսինքն, նայ, նոյնը, միայն Լիբանան չէ, հաւատա, օրինակ, ըսենք թէ Դուբայի մէջ նոյնն էր հիմա, կը տեսնես մարդիկ, անշուշտ, ճամբաները չես տեսներ աս դրօշակներով, հա, չէ, Բրազիլի դրօշակները։ Չունիք ինքնաշարժին վրայ մէկ առջեւը Բրազիլ, մէկ դուռը, մէկ պատուհանը Պորտուգալ, միւս պատուհանը Արժանթին, ետեւը Գերմանիա։ Դուք չունիք անանկ ինքնաշարժ։ Արգիլուած է բնաւ, այո, չես կրնար, բնաւ չես կրնար ինքնաշարժին վրայ որեւէ մէկ բան մը փակցնել։ Գիտեմ։ Հոս լիբանանցին ինքը ատ, չեմ գիտեր, կ'ըսեմ ես ատ ախորժակին մէջն է, կամ կրնալ ալ իրեն աս մեր դժուար առօրեայէն դուրս ելլելու եւ ուրախանալու միջոց մըն է, հաճելի պահեր են, այսինքն, գիշերը կը լսես, կը հասկնաս, որ ով յաղթեց, նոյնիսկ եթէ չես դիտեր։ Միջավայր մըն է այսպէս, որ կը ստեղծեն իրենք, կը կարծեմ։ Վերջին խօսք այսպէս, ընդհանրապէս այն ծնողներուն, որոնք փոքրիկներ կը մեծցնեն այսօր, եւ ես կը հաւատամ, որ ամէն ինչին սկիզբը մանուկներէն կը սկսի, այսինքն հոն դաստիարակութիւնը կը սկսի, մենք առիթ չունինք տակաւին, կրնանք ուրիշ օր մը մէկ յայտագիր եւս ընել դպրոցի նաեւ հետ կապուած, այսինքն կրթութեան մէջ երբեմն ծնողները իրենց զաւակներուն նիշերուն վրայ այնքան կը կեդրոնանան, որ այդ պզտիկը քանած կ'ըլլայ այլեւս, դասէն ալ, դպրոցէն ալ, ուսուցիչէն ալ, եւ ետքը կ'ըսեն դպրոցը չի սիրեր։ Գիտես, ամէն ինչ բանէ մը, տեղէ մը կու գայ, չէ՞։ Առանց պատճառի բան մը Առանց պատճառի բան մը չըլլայ, առանց պատճառի պզտիկը անգլերէնէն չի քանիր կամ արաբերէնը չէ, որ կեցած տեղը չի սիրեր արաբերէն լեզուն, չէ՞, կամ ամէն ինչ։ Ի՞նչ պիտի ըսես։ Ես պիտի ըսեմ, որ մենք մեր զաւակներուն պէտք է բացատրենք, դաստիարակենք, որ ձախողութիւնը կեանքի պայմաններէն մէկն է։ Աշխարհի վրայ մարդ չկայ, որ ձախողած չէ։ Աշխարհի մէջ ամենէն յաջող մարդիկը, եթէ պիտի իրենց մասին պիտի խօսին, պատմութիւնը մեզի փաստած է, որ ձախողութիւնը կեանքի այդ բաժինն է, մէկ բաժինն է, կ'ուտես, կը խմես, կը պարտուիս, կը յաղթես, նոյնն է։ Կայ, ատիկա տեղի պիտի ունենայ։ Այո, ներառյալ է։ Նոյնիսկ նախագահներ եղած են, օրինակ, ես յաճախ Աբրահամ Լինքոլնին եւ Ուինսթոն Չերչիլին օրինակը կու տամ։ Երկուքն ալ շատ ձախող election-ներու, ընտրութիւններու մէջ ձախողած են։ Իրենք շատ ձախող, այսինքն ձախողած են, բայց, օրինակ, Չերչիլը երկրորդ համաշխարհային պատերազմին հերոսն էր, ըսենք թէ ինքը, կամ Աբրահամ Լինքոլնը ամենէն լաւ նախագահներէն եղած է Ամերիկայի։ Եւ ուրիշ օրինակներով, Ուոլթ Դիզնիին օրինակը կրնանք տալ, Քենթաքիին օրինակը կրնանք տալ, Մայքլ Ջորտանին օրինակը կրնանք տալ, Օփրային օրինակը կրնանք տալ։ Պատմութիւնը փաստած է մեզի, որ այդ մարդը, որ կը հասնի որոշ դիրքի մը եւ կ'ըսենք, «Օ, աս ինչ յաջող մարդ է», միլիոն անգամ ինկած է, բոքս կերած է, ապտակ կերած է, ինկած է, ձախողած է, որպէսզի հոն հասնի։ Ձախողութիւնը, պարտութիւնը մեր ամենէն մեծ ուսուցիչն է կեանքի մէջ։ Պէտք է արժէք տանք ատոր, պէտք է բացատրենք, որ պատճառը ինչ էր։ Եթէ պատճառը մենք կրնանք նստիլ, աւելի լաւ ըլլալ, մեր հմտութիւնները զարգացնել, հասկնալ, քննարկել, փոխել, այո, փոխել։ Եւ երբեմն, երբեմն, հոս Վիկտոր Ֆրենկլին ըսածը կ'ուզեմ ըսել, երբեմն ձախողութիւնը, Հուրի, մեզի նշան մըն է, որ մենք պէտք է փոխուինք։ Okay։ Որովհետեւ եթէ ես յաճախ կը ձախողիմ, նոյն բանը կ'ընեմ, կը ձախողիմ, եւ կ'ակնկալեմ, որ նոր բան մը պիտի, ոչ, չեմ կրնար ակնկալել, ես պէտք է փոխուիմ, բան մը պէտք է փոխեմ, որպէսզի նոր արդիւնքի մը հասնիմ։ Ասոնց անդրադառնալու համար 1-2 վայրկեանուայ զրոյց մը չէ մեր զաւակներուն հետ, ասի առօրեայ զրոյցներ են, օրինակներով, դէպքերով, որպէսզի լուսաբանենք իրենց, որ Ձախողութիւնը մեր ուսուցիչն է, բայց իրմէ պէտք չէ վախնանք։ Ճիշդ, ճիշդ, շատ լաւ։ Շնորհակալութիւն, Յասմիկ, բարի եկած ես եւ իսկապէս, ինչ կ'ըսեն արաբները, نورت البيت, լուսաւորեցիր Վանայ Ձայնը, քեզի ալ բարի օր եւ կը տեսնուինք յառաջիկայ շաբաթ։ Այո, այո։ Յառաջիկայ հինգշաբթի, Աստուած ուզէ։ Ծանուցումներու դադար եւ լայֆ քոչ Յասմիկ Դանիէլն էր մեր զրուցակիցը, պիտի միանայ Շաղիկ Հաւաթեանը։ Քանի մը վայրկեան ծանուցումի դադար եւ կը շարունակենք։